Cho, eman bhal na, evening view ase de, etu Pinkhong Ward High School Junction ase de, Mon rasta aro Government Higher Secondary, etu cloud nami aha tu sabi tu he. Moi etu welcome kuri di ase de, 2024 la winter season, winter laga atmosphere, cloudy, a very, ki kobo, romantic weather etia shuru hoi ase. Etu sal bi, wow, cloud ahi kena ekta ekta bosti bi na dikhi na shuru hoi ase de, koina ami yate vlog banai di ase de, sabi tu. Eman bhal na. Etu jaga khan sabi tu. Etu evening view ase de. Etu winter. Wow. Frozen ase de. Kon koi thakise, Aboi tu gorom ase, thanda ase de. Akas soa thanda hawa ahi ase. Ekdam moja ase de. Ahibi de. Thanda fresh fresh thakibole mon jaise koile tu Aboi te ahibi de. Kina lagi ase winter bonja to, brother? Bhal ase na? Ooh, aro bi he sabi tu olop dur te chan phale ase de etu. Wow, aro ground te secondary la bahar te bacha khan warm up kuri ase tate. Ami khan ward bi khilibo aro Aboi Cup kurina ekta tournament bi khilibole ase September te, etu ke turn kuri ase bacha khan. Aro sky blue, wow, so beautiful, so elegant, just looking like a wow ase de. Come and do visit us. Fresh fresh hawa khabole mon jaile Aboi te bi available ase de.